Bonjour mes amis, السلام عليكم. اليوم nous sommes le 5 juin 2023. ونقرا في Le Soir d'Algérie تاع le 21. اسمعوا مليح الشعب الجزائري. Sous la responsabilité du journal Le Soir Périscope. أنا j'invente rien. Je commente des articles. Listing précis des monuments. هذه وصوروا la ministre de la Culture. Listing, c'est-à-dire على حسب l'article ال ministère هاو يدير في la liste تاع les monuments كاع في الجزائر، les monuments هادو تاع l'histoire archéologique راهم يديروا في ال listing. En 2023, l'Algérie indépendante depuis 1962. ال ministère تاع فرنسا هذاك ما خلى حتى ال listing، ما عليناش مع les archives تاع عند ماكرون. Mais depuis 1962 ما قدرناش نديرو حنا les listings avec précision. Alors شفتوا انايا درت لكم une vidéo vol des monuments archéologiques. درتها قلت لكم باللي le ministère de la Culture lui-même قال لاحظنا، on a constaté des fouilles عند وين كاين les monuments non autorisés. لقاو بلي حفروا، ما على بالهمش واش داو، ماشي ما على بالهمش la liste واش عندهم، ما على بالهمش. كيما تدخل تاع حانوت ما على بالكش واش فيه السلعه، كي تجي تسيب الباب مكسر شحال داو par rapport à quoi، كاين la fiche de stock ما كاينش، donc ما على بالناش شحال داو. Donc راني هدرت وقلت باللي الناس الجزائريين ما يتبعوش l'archéologie هذه، ما هي خاطيهم هذا الحجر هذا كما يقولوا هما، الحجر طيشين في الطريق، انا رانا حرام نعبدوا في الحجر. Donc ما على بالهمش qu'est-ce que c'est هذا ال trésor archéologique qui date، قلناها نزيدو نعاودوها 5000 6000 7000 ans 8000 ans. هنا في الجزائر c'est je crois 8000 ans ولا 7000 ans. Les dernières c'est تاع اللي على بالنا بهم حنا تاع les Phéniciens وتاع les Romains. Les derniers يعني sites archéologiques مازالهم للان. Par exemple, le tombeau de la chrétienne, اللي جا في تيبازا، وكاين بزاف partout en Algérie، تيمكا وين تروحي تلقاو الحجر، الحجر هكا شابين قاعدين بصح ils ne sont pas entretenus. Alors قلت لكم باللي هاد les trésors appartiennent à l'humanité, ils n'appartiennent pas à l'Algérie. Parce que نهار هادو ils ont été bâtis, l'Algérie n'existait pas. C'est plus de 6000 ans. Elle n'existait pas, c'est pas la peine de l'Amazigh, عندهم 3000 ans. عندهم 3000 ans l'Amazigh. ما خلو حتى vestige des Amazighs. Donc, ça n'appartient pas à l'Algérie. C'est situé en Algérie, mais c'est l'UNESCO. Et à ma connaissance, elle donne de l'argent au pays pour entretenir. Sinon, un site qui a 6000 ans, تاع Rome ولا تاع les Grecs ولا تاع les Phéniciens، يجي واحد ينحيهم يطيش الحجر هذوك ويبني دار. Ils sont protégés. Mais malheureusement, ils ne sont pas bien protégés par un service, par une brigade du ministère de la Culture, par une société de gardiennage privée, puisque l'UNESCO ولا l'UNICEF ولا, ils donnent de l'argent. Autant prendre des entreprises privées. يعسوا حجرة ما تخرج، حجرة un gardien هكا ما لازمش يخرج. راك الناس n'importe اللي يجي يدي يكسروا يدي وخلاونا ويهربوا معنا تونس ويديوهم، بعد يطلعوا من الطليان ويبيعوهم الاخر. خلاونا خلاونا، c'était un marché. كاين اللي يحبوا يعقبوهم par des aéroports و par les ports، هم قبضوهم مدين هكذا des fresques ندير، بصح d'autres ما يهموش قابضينهم، ما على بالهمش. تلحق بالك حاجه في كامل مديها وين على بالو qu'est-ce que c'est. Faut vraiment يكونوا les services sécurité في ال barrage. يعرف، هو يعرف، شوف هاي يقول لك هذه مش حجره برك، هذه تاع normal، هذه حجره elle appartient، ويديوها ويعيطوا les experts تاع ال ministère de la Culture ويجوا لل ministère يصوروها ويعرفوا كيفاش. Donc انا نقرا هنايا listing précis des monuments باش عرفت كيفاش يكمل déjà. ها واش فيه ال listing هذا؟ Surtout, ce qui m'intéresse, ce n'est pas le listing. Ce qui m'intéresse, c'est la protection تاع هاد les sites هذا. Les sites هادو مخبينهم بلا عسا، alors qu'à l'étranger تروح en Grèce، تروح تمتم تلقى la sécurité privée وتلقى un guide، وما عندكش droit تنحي ولا تضرب كاش حاجه بال marteau تنحيها بلا ما يجيك ال guide ولا يجيك المسؤول تاع الامن. يتبعوا les touristes. هنا non. D'abord déjà قلت لك هنا الشعب الجزائري ما يعرفش les monuments هادو. Même تعطي له caillou، تقول له هاك نبيع لك caillou هذا وقت الروم، عطيني 10,000، يقول لك ما نسحقش الحجر، انا الحجر كاينين. شوفوا الشعب الجزائري يمشي على كرشو برك، فهمتوا؟ Donc listing précis des monuments, moi, ça me fait de la peine. Franchement, ça me fait de la peine que un pays en 2023, pays comme l'Algérie, il est partout, les institutions internationales, partout. باش يروحوا mission ولا يلقاو c'est les antiquités là، نروح نبعث délégation يروحوا يحوسوا يديو les frais de mission. Mais pour s'intéresser les trésors اللي رانا عندنا مسؤوليه عليهم، والو، personne. Allez، السلام عليكم، ربي يجيب الخير.